capricho tengo yo, preferid la media blanca y la liga de color. ¿Dónde están? Ya no llevo ninguno. Eso era al principio.
Ahora vivo del pregón. Échale una copla a la reina mora, a ver si la vemos. ¿Y eso no vale nada? ¡Toma el canta! Así se me vienen más cosas al sentido. Mejor que la cara. Bendita sea la hora en que una persona tan rica de sentimiento se vino a este barrio de gente probe. Que a la Virgen que cabe que saque usted la mano por esos hierros para darme unos chavicos, manque sea moruno, se le entre por el pecho una alegría. Y que el Señor da usted más salud que simpatía le ha dado, señora. Y que sazón usted de cuando en cuando, hija. Y don Nué, qué labia tiene. Se la lleva de calle, con abrir la boca nada más. ¿Ah, sí? ¿Y usted que le canta otra copla? ¡Cántasela a tu padre, niño! Pues uno que se va. ¿Tú? ¿Qué se ofrece? Tengo un pajarito maestrado que hace todo lo que se le manda. ¿Lo que alguna? Toma y echa otro pregón antes de irte. Gracias. Vaya por las caras bonitas. Pajarito pendoño, en la y otro se escapó, y otro me comí, y otro recibió. Lo demás pa' quien lo quiera, esto no quejé. Pajarito, vendo yo. ¡Ay!
Cállese usted. Aquí vendrá el preso. Ah, sí, en el mismo sitio que la otra vez. Usted estuvo también el mes pasado, ¿no es verdad? Cabalito, me hice de otro volante para el director. Siéntese usted mientras lo llama. ¿Cuándo él llegue? ¡Ese! ¡Esteban Romero y Martínez! ¡Que lo buscan! Ya le falta un poco para cumplir. Muy poco le falta al pobrecito. El director lo considera bastante. ¿Cómo sabe que está preso por una cosa de hombre y no por mal hecho? ¿Verdad que sí? Yo tuve la culpa. Ya me lo ha contado muchas veces. Nos hemos hecho amigos. Pero dice que usted le paga en buena moneda y que tan presa está como es. Tan presa estoy, bien dice. Y así debe ser. ¿No lo prendieron por ahí a un hombre que me ofendía? Pues igual pena para los dos. Separado, separado. Solo él, sola yo. Él no tiene con quién hablar, yo tampoco quiero hablar con nadie. Y me fui de mi barrio y me metí en la casa del duende para que ni me vieran ni me hablaran. Para pensar en él de noche y de día. Para vivir para él solo. ¡Coralillo! ¡Esteban! ¡Ay, gitano! Paso la pena tirana, paso la suerte maldita, por aquí. Dios bendiga esta mañana, Dios me trajo a tu verito. Toda tu libertad.
Vamos, bueno está ya. ¿Qué va a estar bueno? Si no llevamos ni dos minutos. ¡Ese! ¡José Castillo y García! ¡Con la ropa! ¿Qué es eso, Esteban? Uno que se va antes que yo, arma mía. Vaya con Dios. Poco nos queda a nosotros, no te apures. ¡Ea! ¡Echad la llave! ¡Manuel! ¡Adiós, Coralillo! ¡Adiós, Esteban! Hasta pasado mañana que cambiaré esta compañía por la tuya. Hasta pasado mañana que dejarás estas paredes malditas. ¡Adiós! ¡Adiós! ¡Arriba este hombre! No tendrán nada. Mucha alegría en tu cuerpo. Regístrenme usted de arriba abajo, que no tengo otra cosa. ¡Oh, andando! Vamos, aunque sea un calabozo. Poco que. ¡Adiós! ¡Adiós! Es el de los que salen y no vuelven. De 101. ¡Adiós, Coralillo! ¡Adiós, Esteban! ¡Adiós! ¡Adiós! Copita de plata. Quisiera tener. Ya no le oigo. No seas escandaloso en tu vida, Antoñillo. Buenas noches. Buenas noches. Aquí tiene usted a la reina Mora. Mucho gusto de conocerla. Ni reina, ni mora, ni nada de esas leyendas que han fraguado. Reino nada más que en el corazón de este hombre y con eso me basta. ¿Y a mí? Si me oculté a los ojos de Tormundo fue porque los suyos no podían verme, ni los míos verle siempre a mi lado. Con él me condené, con él estuve presa y con él me veo libre ahora. Siga usted con él todavía, que eso es cariño. Pues si le gusta usted la muestra, cómprese usted un vestido que a tiempo está. Ya lo oye. Como verán los hermanitos, no perdemos el tiempo. Tú lo puedes decir con más razón que nadie, granuja. ¡Ole! Vaya, a esta pareja hay que dejarla. Y a ustedes también. ¿Vais para casa de tu padre? Allá me la llevo. Se acabó la reina Mora en el barrio. Mañana más embustes, más misterios todavía. Que si me ven, que si no me ven, que si me llevaron las brujas. Pero cuando usted le pregunten si sabe algo de mi persona, pues usted contesta. La reina Mora está en su reino. No ha sido más que una sevillana que ha sabido querer a un hombre. Pues a querer se toca. Pues por mí que repiquen. ¡Salud! ¡Salud! Por aquí. Por donde tú quieras voy yo. Ahora sí que estás preso. Más que nunca. Parece que soñamos, Coralillo. ¿Verdad que sí? Me querrás siempre como ahora. Permita Dios que si te miento me vuelva más feo de lo que soy. Mira qué copla se me viene al sentido. Por capricho me quisiste y yo por capricho a ti. Bendiga Dios los caprichos que nos juntaron aquí. ¡Ole! Thank you.
¡Que aproveche, amigo! Aquí es, señores. Hace cerco. Ya sabéis quién va a escucharos. Con que afila las uñas. ¡Qué bien va a quedar el trovador! Le va a costar mudarse de barrio. Mora de la morería, si me llegas a querer, me compro un jaique moruno y una pindarga después. ¡Ale! ¡Callarse! ¡Ale! Bendita sea la madre que la parió. ¿Qué es eso? Nada más, sino que me ha dicho... ¡Orale! La cotorra. ¡Rierce, rierce! Que aquí vamos a estar tocando y cantando hasta que salga el sol. A una. Asómate a los cristales, sultana del mundo entero. Que quiero ver cómo huye.